ni Weru TV. Nkatho na nchune ni untu bwa kwithirwa ugwatanirite nabo. Twikire nteto cieru thaa 7 narua iri ntuku ya Jumamosi, tariki 12 mweri jwa 9, mwakani jwa 2020. Mbitagwa Maureen Kinya. Mutongeria wa ekuru kauntine ya Tharaka Nithi, Beatrice Nkatha, noritie koti iria ikuthuja igamba ria ngavana wao Muthomi Njuki kuthithia na njira ya mpwi kugita igamba riu kurio, tontu igamba riri riajukia kagita gakanene kotine, untu bubu bukaritia witi na mbere kauntine iu. Samuel Gaishima na nteto iji nkuruki. Mugambo wa ng'ina wa kaunti Mama Beatrice Nkatha kuumania na nkujanio iria ciambiritie kwonekana wa kairi gatigati ka munini wa gavana Engineer Francis Nyamu Kagwima na gavana Muthomi Njuki amwe na mawaziri bake. Ara Nkatha akuuga ati untu bubu bugatima uthii na mbere ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi burugame. Nkatha ariuria koti ya Milimani Nairobi, ira nio ikuthikiria igamba ria gavana Njuki, baruthe bwi mpwi kuthikiria amwe na kwamura igamba riru kenda akari ba kaunti ino bamenya mwerekera wa utongoria na wira ya uthii na mbere itigatirame. Koti yetu baharakishe mauntu ma kesi ya Tharaka Nithi County, nontu guntu kunthe kwithagirwa kwina magamba kana antu batikwigujana, maendeleo mationekaga. Tharaka Nithi County tutikwenda gutigwa nyuma niuntu bwa mauntu maria meo. Ga tukuuga kesi ithire, twone buria tuthiite, nikenda tukomba kujenga Tharaka Nithi County. Nkuruki Nkatha ariromba munini wa gavana Engineer Francis Nyamu Kagwima aigue ari mutongoria wa kugwatithania atongoria baria bangi ba kaunti ino kagita gaka ga kirigicano. Na gaga nkumuromba aumbe kugwatithania atongoria bonthe ba Tharaka Nithi County na aruti ba wira na Mutharaka Nithi County wonthe egwe ni part wa Tharaka Nithi County, nikenda tukomba kujenga Tharaka Nithi County. Gukethirwa kwina upishani kana mauntu matikwereka, guti maendeleo methagirwa meo. Na twatwika tutiumba kujenga Tharaka Nithi County, tugatigwa nyuma, kaunti ciria cingi igikura, tutiumba gukura. Nkatha aritie ndeto ino kagita ka ndiunga ya gukomana na akiama ba gikundi kia aruti wira ba cukuru ya sekondari ya Mukuni ndeni ya sub-county ya Chuka, ara abatigirite cheki ya ciringi 200,000 cia kubatetheria kiri murandi wao wa urithi bwa nguku. Tafadhali mbeca ino itikeje gutuma gikundi kiaragana. Niu ni mbigua uthuku mono, mbiguite gikundi gikwaragana niuntu bwa mbeca cia mbi cia mama county. Antu a bwenderea bukura, na bukurie miji yenu, na bukurie ithomo through mbeca ino, na maendeleo methirwa makioneka. Nukwona taka ngakenwa nani? Nkiripotera Weru Wikendi kuuma ntere cia Mukuni, sub-county ya Chuka, mbitawa Samuel Gaishima. Gikundi kimwe kia MCA ba Meru batongeretwe ni munini wa spika mbungene ya Meru, Elias Murega, ni bakinyite mukawene jumwe kiri kiingiro kia nyomo kia Meru kwona uria mukawa juju jwitite na mbere. Thirikari ya kaunti ya Meru ni yajukirie mukawa juju kuma kiri muchunku uria wakombothiritwe ju, na ariuga agakinya koti. MCA baba ni bakumeneria thirikari iu niuntu bwa kujutetaniria na nkuruki uria thirikari yomba kuria muchunku uu mamirioni ja mbeca kwethirwa agacinda igamba riu. Lakini batwi turi committee trained, itukwenda kumenya ni nontu county yetu ya Meru yumba ku lose milioni 329 niuntu bwa kwithira mucunku uria wa nenkeri lease ya Leopard Rock, nombere kwingwa after yo kuthiria miaka 17, na lease iriuga abati kuria miaka 25. Na baatu twalwelia, no twita through round cottage ii kana lodge ii, tutikwona baatu sababu muno cia Muchunkwa engwa, nontu mbere buru nari a revenue, na revenue ukia kwona mwaka wa 2016 niethira ikiongeleka 2017, 2018 yena maburu, na kuma u eyengwa. So, twina biru bingi tukwenda kuuria, na tukurealize also kwina mantu ya revenue yaria tutikumba kuelewa, tutikwelewa nata revenue ipaki icollectawa, lakini kamiti no ikwendelea na ngugi eyo, na baatu turi MCAs, ngugi yetu iria nene ni kukabira mbia cia mwingi itikaiywe kana itikaure. Ibu untu turi ano tukalwela history yetu. Mwaka yo athiri twarite muntu witwa Nice Millers million 130, thaa ii twina million 329. Baatu tumba kuria ringi twi county na ta kwenda mbeca irana cia kwinja barabara, itana cia kwinja ithima, itana cia kubwithia irasi, kana inya kubwithia dispensary cietu na cibitari. So, baatu itukabanirite na mbeca iu na itukuromba wananchi batwe support yo, na ngugi twamirita, mwanka tuhakikishe mbeca cia mwingi kana mbeca cia Meru County nikumboka. Thaa ii ni hasara tuhita, twirwe turie muntu milioni 329, thaa ici tukinenkerwa muthara, twakara ya Dubai kana Singapore kana nangi, Muchunkwa kenda aita, na naita ngui bwea. Ukia kwona ki report twineo, mwaka wa 2016, budget yetu ikiongeleka 16, 17, ekinya 2018, chetu kawore. Kuma uria Muchunkwa erwe ndi naite. Ndio churia tukwenda kumenya, na tukiuria buru all government agencies cia involved ki mantu ya kenda tumba kusolve riddle ii. Otherwise, tutu support mantu a kuria mbeca utheri, tutwarire mkombozi nkiruki ya milioni 130, uu niwe tumurire milioni 29, batu gwitika nguo yetu ikuria antu. Na nkirikia, tukenda kumenya ndi aria ndi chairman wa committee ya Justice and Legal Affairs. Ituku doubt representation ya baatwi Meru County, ki cases icia Meru itukunenkera. Ituku doubt whether it is the capacity of the lawyers, kana ibao tuku hire, on average. Ki case iana, lawyer batu kuria mbeca nyingi, bachinda case ithano. 329 million imbiumba kugita county ii yetu. Ndi gutara masabu tu na mantu ja education na irasi biria tugwaka. Tugiaka kirasi ya 700,000. 329 uka divide by 700, tubatiri kwithirwa twakite irasi kimwe kimwe 470 classes. Cukuru mbuga ija county yonthe ya ECD twithirwa twakite i Meru County iji. But the question tuciuria, baatu ja committee. The other day, ojo uheshimiwa bauga, we lost almost 150 nontu bwa negligence kana antu betu, ariti ngugi betu, guti casual mantu jamwe. Thaa ici we are almost losing. Turi akui ku lose 329 million. It is a taxpayers' money. Kuthingatira ikarika rimwe ria mwekuru umwe uria uri na wathe bwa kwona uria uthingati ni thina ingi, aria mukuru wawe agwatire mawathe jangi nyuma ya kugia mutino, thirikari ya kaunti ya Isiolo gukurukira mutaratara jwa special program ni ciumiritie na gutethereria mwekuru uju. Nicole Chabare ni akurikithia. Ndawa iria aandikirwe, aandikirwe ndawa cia 10,000 na mbeca, na ntaciona inya rua riri. Aomba kwithira akibua nontu airwe ndamu ni ukumite mutwe, na ni atumite ethira athuki mutwe. Twakomborete nyumba, na mwanka thaa ii nyumba iu itwebelerie nontu tutina kia kuria. Thaa ii kampe inya kwa kuria na ntikakare ome. Ni kuumania na rugono ruru rwa kieba rwa Emily Iwanja, uria ni mwekuru kuuma nteere cia Kieni kia Ndege, uria ithagirwa kinya na thina ya metho, na mukuru gwake noe na athukangire kiongo nyuma ya kwithirwa agwite rutere rwa barabara aringangitwe ni antu batakumenyekana, indi iru ruringithitie thirikari ya kaunti Isiolo na gutuma gukurukira rwang'i rwa special programs kuuma kiri obici bwa ngavana gukinya mucii gwake na kumutetheria na biakuria mwanya mwanya. The governor, Mohamed Abdi Kuti, akamove na hiyo story, na hii ni kaunti yake. So, akatutumania habari ya kwamba twende tusaidie familia Wanja na chakula, na tu promise ya kwamba in future system ikifunguliwa, saa hizi unajua ya kwamba Senate hawajatureleasia pesa yote, so tukipata hiyo pesa tuone kama wako na ardhi tuwatafutie, tujengee hawa nyumba, ili wasiwezi kukomboa plot ya, I mean, nyumba ingine. Emily wamwe na aturi bake bakiromba thirikari ino mono nkuruki ithi na mbere na kubatetheria gukinyithia mukuru wake cibitari. Chief Officer wa mantu megie special programs kiri thirikari ino twe Abdia Dabaso na kujirite na kuuga ati ngavana na kwenda kubangabangania buria agatetheria mukuru uju gucoka ugimani bwake bwa mwiri. Nimeshukuru sana kwa yale government imenifanyia. At least sitaweza sasa kusaidiwa na jirani sana ama kuwasumbua sana tena. Nimeshukuru kwa vyote wamenifanyia, na pia mzee at least atapata ya kula, asikue yani kuna njaa yoyote inamsumbua. Na mpaka sasa kama anaweza kupelekwa hospitali, ni vyema ashughulikiwe, ajulikane mahali shida imekuwa, ili hiyo akili yake imemruka kidogo iweze kumrudi. Tunawashukuru sana juu tulikuwa tunamsaidia na kitu ambayo tunapata sisi wenyewe, hatukuwa na kitu yoyote. Tulikuwa tunang'ang'ana tu vile tunapata, anakula na anakunywa. Ile kitu ingine tungeomba sana ni hiyo bwana yake alichapwa, aweze kusaidika kupelekwa hospitali, at least tuone kama akili yake inaweza rudi. Tujue vile hali ya bwanake iko, ndio kama ataweza kupeleka hospitali, tumhighlight yeye, tumweleze yeye, ndio apeleke hiyo bwanake hospitali. Weru Weekend kuma Isiolo, Peter Nicholas Chabari. Munini wa mutongeria wa nthiguru ya Kenya, Doctor William Ruto, ari ntere cia Eldoret, ni ameneretie miario iria iriti ni mutongeria wa ODM Raila Odinga na njuri yawe, aria bakuuga Ruto ni agutumira kigina kia mwingi kiri kurita miothi makanitene na kinya gutethereria ikundi mwanya mwanya. Nawe Ruto naugite atitiga kurita miothi gutethereria antu. Nikiita watu nyumbani, wanalalamika. Nikienda kanisani, wanalalamika. Nikienda kutoa matoleo kanisani, wanalalamika. Nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda, wanalalamika. Sasa, my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya? Kazi yenu asubuhi, jioni, wiki hii, wiki ile ingine, kazi yenu tu ni kufikiria ile mimi nafanya. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi, hata nyinyi mfanye? Mbona, please, my friends. My friends, Kenya iko matatizo mengi. Vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Watu zaidi ya milioni 17 wako chini ya umaskini. Fikirieni hawa watu. Tusaidiane, nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout. Perennial complainers. Munalalamika mkishindwa, munalalamika mkiwa serikali, munalalamika mkiwa everywhere. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kuinua watu wengine. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kusaidia na kufanya kazi na kanisa. Na mimi sirudi nyuma. Kwa hivyo, kama mnalalamika, jipangeni vizuri, kwa sababu mtalalamika siku mingi. I am not about to stop and I am not about to go anywhere. Jana nimeona aliyekuwa waziri mkuu akilalamika. Ni sawa akilalamika kwamba kwa nini naibu wa rais anaenda kanisa. Hiyo ni sawa kwa sababu yeye haendi. Si ndio? Ni sawa akilalamika kwa nini naibu wa rais anatoa pesa kanisani kwa sababu yeye hatoi na anazo, si ndio? Hiyo ni sawa. Lakini nimeona analalamika kwa nini unapeana wheelbarrow, kwa nini unapeana tangi ya maji, kwa nini unapeana mkokoteni. Mimi nikajiuliza, kwa nini unapeana bodaboda? Mimi nikajiuliza, huyu jamaa anaishi dunia gani? Unajua, ukishazoea kutumia wananchi bila kujua shida zao, that is when you speak like that. Endia ba nchobi ni barekite gikaro na andiki ba nteto Jumaa rukiri kenda kwariria mendekithia ja rwang'i rwa kuria ugoti KRA bubwijite nyuma ya KRA kwendekithia kwongerwa marii ja ugoti bwa nchobi kwambiriria mweri twitite. Baugite kwongera ugoti gukathukia bubu biashara ya wendia bwa nchobi. Boniface Mongera narathingatirite rugono ruru na niagutwacha ikinya. We are basically saying that as an industry, we take cognizance that MOH guidelines have to be taken and be put in place. We've had eateries and bars and the sector operate at 50%, where we are doing social distancing, where a bar would ordinarily have 50 to 100 tables, we are having the same bar and the same outlet operate at 20 tables so that we ensure that there is social distancing. Also remember that we have public health, which is an arm of under Ministry of Health, come inspect the outlets to ensure that we are operating as per MOH guidelines. So we understand that there are a lot of gatherings that are political, but as they are political, remember our business does not operate under a political umbrella. We take cognizance that we are businessmen and we ensure that we are going to support the government, and we will always work with the government to ensure that we have walked the straight and narrow path. Ni kuuma kiri nteto iji nio tukwona kanya ga kunogoka, ugeta kuraji ncokerete na nteto nkuruki. Mutongeria uria akaya kurita ngugi president tu no upeo, kinya MCA no upeo, kinya ngavana no upeo, kinya MP, kinya senator no upeo, kinya manire, kinya president no upeo, na kaui ni buka wa koi, buka wa nyara, kinya buka wa nyiri no upeo, no manga burite ngugi. Kwigwatira no upeo ja Skiza tune yeku, SMS ritwa Skiza, wikire space 5600069. Utume kiri 811. Miaka 3 mithiru, mbeu yaandirwe kathetune ka Mumiru. Naarua mbeu iji niumite, yakura na gutwika weru bwa Mumiru. Kuma Thuci mwanka Ntunyiri, Weru igwiciragiria weu na weu aki. Iukune ria Joana 1 kamwari ka 5, iuku ria Murungu riugaga. Weru butharaga muundune, na muundu jutabucinda. Weru TV ni itharacia weru buu na kuretera nteto cia ma, cia witikika, na itikwendera ruteere ruriku. Na nikio gitumi tugukwira uma muundune, ija werune, nuntu batwi nitwi weru bwaku. Thaa 1:30 na thaa 3:30 cia ugoro. Kuma methani yetu ya nteto. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Uma muundune, ija werune. Wallahi tukuthira. Wa, wa, wa. Riu corona case Meru msee, ti message ikuja thimune. Utitikagia kana nthi uthoma bwega bui. Nandi utigwite gukurukwa i nteto o uri igutunduka, nontu aria kunthe uri, Weru ikagukinyiria nteto o rio thimune yaku. Kwamukira nteto o ri igukarika o rio thimune yaku kuma kwa Weru, tuma SMS ina ntemwa N kiri 20674 guciandikithia. Atumumu, guti ukundia kana arumi ungi, birio kana bitio. Tuciaragwa tukiona, lakini twetweta mbere mbere tukathira tutikumba kwona. Bubu nibu uturo bwa nja ya Ntongeti, nturene ya Baragu, wondine ya Buthuguchi Central, gicigo bunge gia Central Imenti. Na aria ithe, mwekuru, aana na aana ba atana baciaragwa bakiona, indi bakinya antu metho jakaura na kubatiga uturo bwa nkia mukeu. Ciaragwa tukionaga. Kinya uni ndetire cukuru ya Saitendi, ndathoma mwanka ndakinya class 6, mbitite 7, ukweli gwatuika inya ni ntikumba kwona. Ndi na certificate cia computer technology. So far, at least muntu ena skills iria nacio. We need someone who can empower us. Ndagurana, twakara u mwanka riria nwe ajirue, na Murungu inya wamwita. Jumatatu iji kiri gikaro ugakurukirwa, utegere rugono ruru rwa kiao, kinyamara, na uria nkoma ithimirite njaja ibuti ria ukia, indi bagakuuria Murungu e mbere. Gikaro na kaunti, ngono cia mwanya umaririte gwaku nja. Mathayo 5, kamustari ka 3. Kitharimo ni kiri baria bari na ubatu bwa mantu ja roho, nikwithirwa unene bwa iguru ni bwao. Kitharimo ni kiri baria bari na kieba, nikwithirwa Murungu akababoreria. Kitharimo ni kiri antu baria bainyiagia, nikwithirwa bakaewa nthiguru iri rugai rwao. Amen. Kugwata Mathayo 5, kamustari ga 3 ja Skiza tune yeku, SMS ritwa Skiza, wikire space 5600136, utume kiri 811. Mimi nilisema nitaact kama mama. Hapana, ni mimi. Wewe, enda, hatutaki mambo zako. Kwani mamako pia hupika Raha Premium? Eh, kujeni tukule kafagara. Mwathani wa muguga. Yaani mumemaliza ugali yote? Msijali basi. Hebu niwaekee mboga ifuate ugali kwa tumbo. Nja injega imakaira ugima bwayo bwa mwiri, ithuraga mutu jwa nkima jwa Raha Premium Maize Meal kuma kambuni ya Joy Millers.